Nanjengoko izinga lolosuleleko nge-COVID-19 lisenyuka ngokukhawuleza eMntla-Koloni, uGqirha Zweli Mkhize bezokubonakalisa inkxaso ekwanika neengcebiso, kodwa uye wahlatywa ngemibuzo malunga nendima yakhe kwiTender ixabisa i-R150 million eyaanikwa inkampani Digital Vibes, kwanokuba uza kuthatha awaphi amanyathelo. UGqirha Mkhize uthi wazihlawulela ngokwakhe iindleko zokulungisa indlu yakhe kwaye uthe imali kunye nezipho ezanikwa unyana wakhe wazinikwa ngenxa yobudlelwane anabo nabo bantu. From that point of view, I'd actually written to the Director General so that he should no longer report any of these investigations to me. And at the same time, we also made sure that the SIU is advised. Usenjalo elilizwe lisekwingxoxo nebhunga laseMelika elijongene namayeza i-FDA ukunika ingcebiso malunga nokusetyenziswa kwechiza le-Johnson & Johnson. Izolo umbutho wehlabathi wezempilo i-WHO uthe uMzantsi Afrika awudingi isiqinisekiso se-FDA ukuze usebenzise i-Johnson & Johnson. The regulator must come back to us and say, we've discussed with the FDA, we've discussed with the European Medical Agency, we've analyzed the reports, we are comfortable with the fact that this can be used, then we are ready to use. Well, the vaccines are there. They are waiting for the past month and a half. UGqirha Zweli Mkhize uthe kulindeleke ukuba linyuke ngokukhawuleza inani labantu abagonyiweyo kule nyanga. Kusenjalo i-ANC yawakhaba amarhe ukuba uGqirha Mkhize usisiculelo kuba engaziqatsele sokongameli i-ANC kwinkomfa yonyulo eliqela kuDisemba ka-2022. Iphini likanobhala jikelele we-ANC uJesse Duarte wachithile amahlebezi ukuthi khona abafuna ukuqumba phansi umngqongqoshe wezempilo uZweli Mkhize besebenzisa ingalo yomthetho. Kunamahlebezi ngempela sonto ukuthi uMkhize ubehlangene nezifunda esifundazweni saKwaZulu-Natal lapho ewatshele khona ukuthi lokhu kuqonde ukumthunaza isithunzi ukuze angakwazi ukungenelela ukhetho lokuba umongameli weqembu ngonyaka ozayo lapho i-ANC izobekhetha khona abaholi abasha. We welcome the decision by Comrade Zweli Mkhize to present himself to the Integrity Commission in line with the resolution of the 54th National Conference. The NWC rejected any insinuation that investigations by law enforcement agencies in general and the SIU in particular have been influenced by factors other than those provided for in the law. Mkhize uzophinde avele phambi kwekomiti elibhekele ubuqotho bamalungu phecelezi Integrity Commission kulamasonto azayo ukuze azochaza kabanzi ngalezi insolo zenkohlakalo abhekene nazo. I have spoken to the chairperson of the Integrity Commission. I have written them a letter to say that there were information we needed to collate, and therefore once that is ready we'll be going to present ourselves to the Integrity Commission. Ikomiti elibhekele ubuqotho bamalungu be-ANC lizothatha isinqumo sokuthi uZweli Mkhize kumele ashenxe yini esikhundleni sakhe njengelungu lesigungu esiphezulu saleli qembu aphinde asule futhi njengongqongqoshe wezempilo uma limthola enecala. Ngingosamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC ngiseGoli. Kanamaqela ezopolitiko avakalise izimvo zawo ngokunikwa ikhefu elikhethekileyo kukaGqirha Mkhize. Would have welcomed more of a suspension than special leave from the president, because we are of the view that a suspension holds more weight, particularly when one looks at how tough the president speaks on corruption. Must give his time and his full cooperation with the investigation. But then the other part of it is that currently the Department of Health must also answer, and the political head of the department, the minister, must answer to Parliament and specifically to the Portfolio Committee. We are saying that if we want to stop corruption in this country, we must act very firmly against all those who is stealing taxpayers' money. Unfortunately, the appointment of Minister Kubai Ngubane, we feel the president missed an opportunity at the midst of the third pandemic. The appointment of someone to take care of the department, even on an acting capacity, should have been someone with medical understanding and knowledge. We expected President Cyril Ramaphosa to have taken
a decision earlier on, or that Mkhize, on his own volition, he should have offered to take leave. Kusenjalo, ibutho elilodwa lophando iSIU ngamafutshane lithi liza kulikhawulezisa oluphando kwaye liza kuthi thaca ingxelo epheleleyo kumongameli ukuphela kwale nyanga kaJuni. Elibutho lithi lenyewe yesisivumelwano sale tender inikisa umdla kubemi beli, ngako oko kufuneka ikhawuleziswe iqosheliswe. iSIU ithi esisivumelwano saxhaphaza umthetho wokunikezelwa kwetender phantsi kweemeko ezingxamisekileyo ngelixa eli liphantsi koxinzelelo lokufika kwe-COVID-19. You must make sure that the companies are registered. You must make sure that the companies are on the CSD. And they just did it. They just, if you now follow this company, some of them are just houses, house addresses and so on. Umthetho wolawulo lwemali zikarhulumente iPFMA ngamafutshane uyicacisa gca ukuba wonke umntu kufuneka afumane ithuba lokufaka isicelo setenda nokuba imeko zithini na. Ingcali zithi kulula kakhulu ukuba iziphathamandla ziwutyeshele lo mthetho xa zingaziqhelisi iinkcukacha zawo. The procurement process must be open and transparent, and it must be the participants in the procurement should be all on equal footing. There shouldn't be people that is benefiting because they know people in government. Akukacaci ukuba yikabani kanye le nkampani neyazuza le tender ye-R150 million.